download the language of the lesson. Da! Iawn, nawr, pnawn yma, dyn ni'n mynd I fod yn trafod gwaith, work, gwaith, dyna beth dyn ni'n mynd I wneud pnawn yma. Dych chi'n gwybod sut I ddeud what's your name, beth i'ch enw chi, neu beth i'ch cyfeiriad chi, what's your address. Dych chi'n slotio mewn beth i'ch gwaith chi, beth i'ch gwaith chi, neu, down south, beth yw'ch gwaith chi, beth yw'ch gwaith chi. Ond yn y gogledd, beth i'ch gwaith chi. Beth i'ch gwaith chi. A dych chi'n gallu dweud, beth i'ch gwaith chi? Wel, athro, dwi. Os dych chi'n put the job there, followed by a dwi. Nurse dwi, meddyg dwi, llawfeddyg dwi. Can you think of any jobs you happen to know? Gyrrwr bus dwi, gyrrwr lorry dwi. So put the job first, followed by a dwi. Okay, plumber dwi. Okay, ffermwr dwi. Ffermwr dwi. Os dych chi want, yn lle dweud I'm a such and such, if you work in a big conglomeration and your job might not be, is quite grey areas, you say, well, dwi'n gweithio, I work, dwi'n gweithio, fel, I work as, dwi'n gweithio fel clerc, dwi'n gweithio fel nurse, dwi'n gweithio mewn, in a. So, dwi'n gweithio mewn factory, dwi'n gweithio mewn swyddfa in an office. So mewn is in a. Beth ydy hospital yn Gymraeg? Dych chi'n gwybod beth hospital? Ysbyty. So dwi'n gweithio mewn ysbyty. I work in a hospital. You might be a dentist, but you work in a hospital. Dwi'n gweithio mewn in a ysbyty. But if you work in a specific hospital, use yn. So ysbyty Gwynedd, dwi'n gweithio yn ysbyty Gwynedd. So, because it's a specific hospital. Dwi'n gweithio yn ysbyty Glanllwyd ac yn y blaen. Okay? Dwi ddim yn gweithio ar hyn o bryd, currently. Ar hyn o bryd. Pawb yn dweud ar hyn o bryd? Ar hyn o bryd. Ar hyn o bryd. Ar hyn o bryd. Felly, if you are currently working in such and such a place, well, dwi'n gweithio ar hyn o bryd yn Abu Dhabi. Dwi'n gweithio ar hyn o bryd yn San Francisco. Dwi'n gweithio ar hyn o bryd yn Abertawe, if your work takes you to different places. If you're retired, dwi wedi ymddeol. Dwi wedi ymddeol. Dwi wedi. Wedi means something's behind you, past. Dwi wedi ymddeol. Dwi wedi ymddeol. Life of leisure, retired. Yeah? Okay. Now, mae'n a couple of bobl enwog. Trowch i'ch sgriptiau fan hyn. Felly, dyma ni, cyfweld interview, pobl enwog. Be dych enw chi os gwelwch yn dda? Be dych enw chi os gwelwch yn dda? Wyn Evans, dyma fo. Wyn Evans. Beth dyn ni'n gwybod am Wyn? Trowch drosodd. Turn over the page. Trowch drosodd. Right. A be dych gwaith chi? Be dych gwaith chi? Canwr opera proffesiynol dwi. Felly, dyma fo, Wyn Evans. So, be dych enw chi? Wyn Evans. A be dych gwaith chi? Canwr opera proffesiynol. So, the emphasis, proffesiynol. Pawb I fynd I fyny, yn eich sedd, proffesiynol. Unwaith eto, proffesiynol. So, that whole phrase, canwr opera proffesiynol. Canwr opera proffesiynol dwi. Right, so dyna Wyn Evans, iawn. Gen I pwy di person arall sydd gyda ni? Wel, dyma ni. Be dych enw chi os gwelwch yn dda? Gareth Thomas. A be dych gwaith chi? Chwaraewr rygbi proffesiynol. Wedi ymddeol. Retired. Okay? So, chwaraewr rygbi proffesiynol wedi ymddeol. 1, 2, 3. Chwaraewr rygbi proffesiynol wedi ymddeol. Ac un person arall fan hyn. Cnabod hi? Okay? Be dych enw chi os gwelwch yna? Lucy Owen. Lucy Owen. A be dych gwaith chi? Dwi'n darllen y newyddion.
Dwi'n darllen newyddion. Iawn? Felly, gyda'ch ni weld, gyda'n gilydd rwan te. So, nôl yn i ddarllen gyda'n gilydd. Wyn Evans i ddechrau. So, na i fod yn A, gewch chi fod yn B. Be di'ch enw chi, os gwelwch yn dda? Wyn Evans. A be di'ch gwaith chi? Canwr opera proffesiynol dwi, a dwi'n gweithio fel geocampario. Ardderchog. Right, nawn ni mynd syth ymlaen i'r un nesaf. Be di'ch enw chi, os gwelwch yn dda? Gareth Thomas. A be di'ch gwaith chi? Chwaraewr Rygbi proffesiynol wedi ddeo. Right. Chwaraewr. So, jaw comes out. Chwaraewr. Pawb? Chwaraewr. So, chwaraewr rygbi proffesiynol. 1, 2, 3. Chwaraewr rygbi proffesiynol. Wedi ymddeol. Wedi ymddeol. Da iawn, a nawn ni fynd at Lucy Owen rwan. Be di'ch enw chi os gwelwch yn dda? Lucy Owen. A be di'ch gwaith chi? Dwi'n darllen y newyddion. Ardderchog, da iawn. Right, rwan te. Dwi'n deall. I understand bod gynnwch chi swyddi diddorol iawn. You've got very interesting jobs, all of you. Grŵp diddorol. Felly, gen i ffeindio allan, be di'ch gwaith chi? Dwi'n wen? Athrawes hwylio, dwi. Athrawes hwylio. Sailing teacher, athrawes hwylio. Diddorol iawn. Brychan? Chwaraewr snooker. Chwaraewr snooker player. O, da iawn. Sylwebydd gwleidyddol. Sylwebydd gwleidyddol byddig. Diddorol iawn, wir. Esill, beth i'ch gwaith chi? Clawfedig. Mewn ysmygu, llawfeddig. Da iawn. Right, a Sioned? Asiant actorion, dwi. Asiant actorion. An agent for actors. Right, asiant actorion, diddorol iawn. Beth i'ch gwaith chi? Gyfodraig, dwi. Gyfodraig spacewoman. Diddorol iawn, felly. A beth i'ch gwaith chi? Arlunwraig, dwi. Arlunwraig, an artist. Iawn, da iawn. A beth amdano chi, Lowry? Clown proffesiynol dwi. Clown proffesiynol. Wel, diolch yn fawr iawn. Ac gwaith diddorol iawn gynnwch chi gyd. Iawn? Oce, wel dyna fo. Diolch yn fawr iawn. Tan tro nesa. Until next time. Oh! Dwi'n clywed rhywun yn gweiddi. I can hear somebody call. Tyrd! Gyflym! Come on, quickly. Or in South Wales, dere, gloi. They're calling me over for a quick conference. Tyrd! Gyflym! Hwyl fawr! Hwyl fawr! Don't forget you can watch that lesson again on the website. That's also the place to download the language of the lesson. Dere, glon. Oce, dwi'n dod. Lle mae'r car? Fyna. Reit, ti. Shut! Helo. Mae'r ddisg yn y post. Iawn. Beth yw'ch enw os gwelwch yn dda? Ceri Bowen. A'r cyfeiriad? Flat 3. 8 ffordd y parc. A beth yw'ch gwaith? Wy'n gweithio fel nyrs. A'ch enw chi, madam? Gareth Jones. Ond car Ceri. A beth yw'ch cyfeiriad chi? 8 ffordd y parc. Flat 2. A'ch gwaith? Actor dwi. Wyd o twanci, ie?